Биһиги Кэрэчээнэ көмүс күһүнэ диэн тэрээһиммитин саҕалыыбыт. Эһигини аламай күн сыламынан эҕэрдэлиибит. Бүгүн күһүҥҥү күммүт чаҕылыйан, эһигини кытары тэбис тэҥҥэ үөрбүт-көппүт курдук күнүгэр биһиги Кэрэчээнэ көмүс күһүнэ диэн тэрээһиммитин саҕалыыбыт. Оҕолор, билигин дьыл ханнык кэмэй? Күһүн буолбут. Күһүн айылҕа хайдах уларыйарый? Саһархай кыһыл өҥнөнөр. Маладьыастар. Күһүн биһиги дойдубут айылҕатын биир эмиэ ураты кэмэ. Күһүнү уруйдаан айхаллаан суруйааччылар элбэх хоһоону суруйбуттара. Онтон кинилэр хоһоонноругар матыып түһэрэннэр элбэх күһүн туһунан ырыалар айыллыбыттара. Оҕолор биһиги бүгүҥҥү тэрээһиммит уус-уран тылга ананар. Ол аата биһиги тыл сүмэтин, сүөгэйин өйдөөн истэрбитигэр бу төрөөбүт тылбытынан уонна улуу нуучча тылынан табатык саҥаран айылҕабытын таба көрөн кини кэрэтин кэрэхсээн Уран тылынан хоһоон ааҕарбытыгар ананар күн. Истиҥ эрэ. Көмүс күһүн тиийэн кэллэ. Сирбит дойдубут иһийдэ. Оппут маспыт уларыйда. Кыһыл араҥас өҥнөннө. Хайдах өҥнөннө диэтим? Кыһыл араҥас өҥнөннө. Бары хатылаатыгыт эрэ миин кытта көмүс күһүн тиийэн кэллэ. Сирбит дойдубут иһийдэ. Оппут маспыт уларыйда. Кыһыл араҥас Өҥнөннө. Дьэти Галина Захарова диэн хоһоонньут эһиэхэҕэ анаан суруйбут хоһооно. Онтон оҕолор Александр Сергеевич Пушкин остуоруйаларын билэбит дии биһиги? Билэбит. Онтон истиҥ эрэ кини күһүнү саамай элбэхтик хоһоонунан хоһуйбут поэтынан буолар. Унылая пора, очей очарование, Приятна мне твоя прощальная краса, Люблю я пышная природа увядание, Багрец и золото одетые леса. Дьэ, ити курдук Александр Сергеевич Пушкин хоһооннорунан биһиги Кэрэчээнэ көмүс күһүнэ тэрээһиммитин арыйдыбыт. Оҕолор, биһиги тапталлаах куораппыт аата ким диэний? Тапталлаах куораппыт Дьокуускай, маладьыастар. Онтон олорор сирбит аата? Хатас, маладьыастар. Ол иһин биһиги көмүс күһүммүтүн бастакы ыытар сылбытын тапталлаах Дьокуускай куораппыт 390 сылыгар анаан Дьокуускай туһунан хоһооннору ааҕыахпыт. Онтон сорох оҕолор Биһиги төрөөбүт дойдубут, тапталлаах Хатаспыт туһунан ааҕыахтара. Тоҕо диэтэххэ, биһиги Хатаспыт Дьокуускай куорат туллубат тулааһына буолар. Дьэрэ, билигин аан бастакы хоһоонньуттары ыҥырабын, ол иннинэ дьүүллүүр сүбэни билиһиннэрэбин. Көрүн эрэ оҕолор, дьүүллүүр сүбэлэр, ол аата жюри дии, эһиэхэҕэ ити көрүн эрэ. Сыана туруоруохтара. Ити биэс диэн үчүгэй сыана да куһаҕан сыана да? Үчүгэй сыана. Онтон түөт диэн? Түөт диэн хайдах сыананы? Үчүгэй эрээри биэстэн арыычча кыра дии. Түөт кыра дуу, биэс кыра дуу? Түөт кыра. Онон оҕолор билигин бары хоһоонньуттар биир сыананы ылар курдук ааҕаһатыахпыт сөп да? Эһигини икки-үс сыанаҕа ааҕыахтара суоҕа диэн эрэнэн тураммыт, биһиги бүгүн 45 эрэ сыананы туруорабыт. Сөптө. Чэрэ, Саргылаана Андреевна, биһиги дьүүллүүр сүбэбит председателэ ытыспыт тыаһынан көрсүөхайын. Сардаана Артуровна, биһиги дьүүллүүр сүбэбит чилиэнэ уонна Анна Викторовна сыаналыаҕа уонна эһигини видеоҕа оскуоҕа хаартыскаҕа түһэриэҕэ. Дьэ, Күргүөм ааҕыы. Мичээр бөлөх. Аа, бу балар видео. Аха, чэрэ, кинилэр буоллаҕына күргүөм ааҕыыларыгар, ол аата элбэх буолан ааҕыыларыгар оҕолоро ыалдьаннар видеонан ыыппыттара. Ол гынан баран икки оҕолоро ааҕан иһитиннэриэхтэрэ. Микрофоҥҥа чугаһыыбыт. Сайаана улаханнык ааҕар Микрофоҥҥа турар кэмэ. Микрофоҥҥа турар. Улаханнык ааҕар. Онтон энэн ааҕар. Мэндиэмэннэ. Кэрэ истэбит. Мэндиэмэннэ. Улаханнык. Саҥалтан. Мэндиэмэннэ. Улаханнык. Таас Оҕолоор микрофон иһистибэтибит кибиһи улахан баайтык ааҕары наһаа чүдүү үөрэппит кэрэ мен диэмэн Мичээрдиилэр, үөрэх үлэ таптал дьолом мин манна. Маладьыас дьэрэ аны биһиги Маладьыас! Чэрэ оҕолор мичээрдэргэ тыспыт тыаһынан махтаныахайын. Аны даҕаны элбэх хоһоону үөрэтэллэригэр баҕарар. Улаханнык ааҕара. Чэрэ. Эсин эрэ хаҕаланыыта. Дьокуускай куоратын. Тус хоту кыраайым, куурдаах дьоннорум, дьоллорун биһиги Дьокуускай куоратын. Сүүс омук бырааттыы сүмэтин түмэҥҥин, күн ахсын сайда тур Дьокуускай куоратын. Алмааһын кэмҥин, ахсаабыт быйаҥын, Кэскилгин киэргэтэр, тимир суол кэлэр, долгуйар үөтүһүн, Дьокуускай куоратым. Бүттэ да? Чааннары тыспыт тыһынан көрсүөххэйиэн. Сулусчааннар номнуо улааппыттар. Кинилэр дьэ хоһоон ааҕалларын истиэхэйин. Кэрэ. Биир-биир микрофону бэссэн иһэрин сөп, бэйэ-бэйэҕитигэр биэрэн иһэрин. Татуштан туората мэлэрдэ, сарсыарда сандарбыт үрдүнэн, тэрэтэр молодон эрдэттэн, сарсыарда тайахтаах, тэскиллээх тамньынан. Бу манна бэттэх турун. Санаабар кутулла эн түөскэ. Айыанан туурбут куугунан. Куоратын муннунан силлиэрэр. Ас тайаҕар Күөх долгун суугунаан. Кэрэ халкыы барабыт. Улаханнык аах. Көнөтүк турабыт. Бу кэммит сайдыытын батыһан. Онтон эн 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 тыылла Эн ылла. эн тыылла тыылла кэнниитин Гэнийин Дьокуускай. Күннээх ый курдуктук. Алтыга киин сирдиин кыттыһан Чалгун ай. Толкуйа эн тутар, ол айар. Дьоннорун аатына ким тутту? Олору кытары дуоһуйа, ытык сарсыарда уһуктуом. Маладьыастар оҕолорбут Дорооболорун, мин аатым Игнатьев Данил, биэс састаахпын, Кэскил улахан бөлөх, аатым диэн Хоһооном аата диэн Хатас. Сандаарылыы сандаара, көлүмүндэс күн ньуурдаах, сырдыгынан сыдьаайа, Кэлээмэдьэ уһуйар, Элэккэй үлэһит дьоннордоох, аламаҕай ыччаттардаах, чэйиэ чэчийии, күннэтэ күн тупсар. Хатас, Хатас, мин халаммат дойдум, бар дьонум, бар дьонум сэлгиирэ Хатас. Мин дойдум эрэ Хатас, сахабыт бухатыыр суолун аан дойду аһалыл кыайаннан. Истиэкки диэн махтал. Здравствуйте, меня зовут Козлова Аня. У меня 5 лет. Старшая группа Каски Ирина Казанина. Горжусь. Нет лучше сердцу милых мест, где можно дать душе покоя. Якут, спасибо, что ты есть. Я так горжусь, Якут, там, Якут с тобою. Твои таежные леса своим богатством удивляют. Туманы, Лена, леса, поэты часто поспевают. И в день рождения твоего всех благ тебя желаю. Якут, ты счастье мое, я лучше города не знаю. Спасибо за внимание. Сэр, молодец. Аайа үчүгэй баайты биһиэхэҕэ нууччалыы тылынан тапталлаах куораппытын хоһуйан аахта. Дьэрэ, салҕыы Сандаара Козлова Туллукчаан бөлөхтөн Матрена Капитонова суруйуутугар Хатас сирэ барахсан. Чээрэ. Э, ким сыанабыты көрө иликпит дии? Аха. Сыанабыт 5-5-5. Чээрэ. Микрофон чугас тут. Хатас не атым тым козо садала, меха сас. Мен туукчаан кууппабын, старший кууппа. Мин куһаҕаным аата Хатас сиэ баасса. Унаа буолсуйуган Туймаадабыт үрдүнэн манна баһаак сиигэ Хатас дьоно оҕо ыы-туойа ыччаттаах, ыы-тойук аргыстаах, үүнэ-сайда кэскиллээх Хатас сиэ буолса. Молодец! Сандаара биһиги киэн туттар киһибит. Бу биһиги детсааппытыгар өр сылларга үлэлээбит Матрена Яковлевна Капитонова суруйбут хоһоонун аахта. Сандаара сыаната биэс биэс биэс! Эҕэрдэлиэхэйин! Наһаа үчүгэй. Дьэрэ билигин Алеша Егоров эмиэ туллукчаан бөлөх. Якутия! Якутия! Якутия к векам води, Габгу и счастью всех зовешь, А ума в горах горько горишь. И нас побегом бегущим ведешь. Свети и крепче родная земля, Габгу, расти и славься, Якутия. Графа и горгой России всей, Тебя разгойней нет еще где. Молодец! Алеша сыанатын көрөбүт. Чээрэ Алеша сыаната 5 4 5. Икки биэстээх Алешаны эҕэрдэлиэхэйин. Чээрэ билигин Кулунчук бөлөхтөн Ильдар Иванов ааҕыаҕа. Ильдар биһиэхэҕэ Матрена Ильинична Сафронова «Ахтар саныыр хатаһым» диэн хоһоонун ааҕыаҕа. Мин аатым Иванов Эльдар, сааһым алта. Кулунчук бөлөх итиллээччитэ Лена Гора Матрена Ильинична. Ахтар саныан хатаһыам. Кыһарай кэм тапсаҕай тутуула кэккэлэспит дьиэлэрдээх. Көҕөрдүүлээх, уулуссалардаах, көрүөхтэн сиэдэрэй хатаһым. Ханда, ханна да бардарбын. Хайдах мин оннооҕу хатаспын хаһан да ханна да тиийдэрбин хатаһым харахпар элэмниир. Хатаска күтүөттэр үксүүллэр, хатаска кииттэр кэлэллэр. Өбүгэ үһүгүн утумнаан, кэлэр кэм түстүүллэр. Ханнык да кэм кэрдиис дьылларга хайаҕанар үлэһит дьоннордоох, эрчимнээх эдэр саас эҕэрдээх, ылбаҕай ырыаһыт ыччаттаах. Ильдар Материнична Сафронова биһиги учуу, бэтэрээн учууталбыт айбыт хоһоонун аахта Ильдар сыаната түөрт биэс биэс Сэпчэри олоргунан Иисус этэргэ кыһаллаһатаан подсказкалыылларын наһаа кэтэһэ атааман, дьэрэ билигин салҕыы, биһиги күрэхпитин салҕыыр Эмиэ кулунчук бөлөхтөн Владислав Семенов. Чэрэ? Якутск, Якутск моя столица. Меня зовут Сирана Владислав. Мне 6 лет. Моя столица Якутск. Якутск моя столица. Ты, ты величава и скромна. Россия матушки частицы. Ты сердцу каждого мила. Якутск, я знаю этот город. Не так давно ведь я жимал, но любить и восемь сердцем. По-настоящему я встал. И наш проспект, и нашу школу, что в центре города стоит, Эллей Ботл всегда, и все это буду чтить. Молодец! Көрүн эрэ оҕолор, нуучча тылынан биһиги тапталлаах Дьокуускайбытын эмиэ наһаа үчүгэйдик хоһуйбуттар эбит дьэ сыанатын кэтэһэн турар биэс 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 үчүгэй сыана тукааһыына дуо үчүгэй сыана сөптөрө салҕыы барабыт Айсен Кожин эмиэ кулунчук бөлөх Хатас сирэ барахсан Матрена Капитонова Аатым Кожин Асен, алта саастаахпын. Кулунчук билэннэри бөлөх. Сыдьабын. Хата сирэ барахсан. Унаар буруо сыайыллар тумаады түдүнэ. Манна баҕарах сиргэ хатас дьоно олорор. Ырыа-тойук аргыстаах, ыллыы-туойа ыччаттаах. Үүнэр сайдан кэскэлээх хатас сирэ бырахсан. Бырыр ойбес олоҕор Омҕой байбыт ороото, оттон нэлэ эбит саха төрдүн уаата. Аҕа мыраҥҥа улуу ыһыах ыһыыллар. Нейфе майаллара элгэн мүөтү атылар. Айсен сыанатын кэтэһэбит. Чээрэ көрдөрүн эрэ дьүүллүүр сүбэ Айсеҥҥа түөрт биэс түөрт. Сэр Айсена эҕэрдэлиибит билигин кустук бөлөхтөр. Вероника Сивцева. Вероника. Маннык тутулу микрофоҥҥа. Чугас. Здорово, мен Вероникабын. Кэрэ тупсаҕай тутуулаах, кэккэлэспит дьиэлэрдээх, көҕөрдүүлээх уулуссалардаах хара көрүөхтэн да сиэдэр хатаһын хаһан да ханна да бардарбын Хайдах мин оннооҕуй хатаспын хаһан да хаһан да бардарбын ээ тиийдэрбин хатаһым харахпар элэҥниир. Ханнык да кэм кэм кэрдиис дьылларга үлэһит да хайҕанар, үлэһит да дьоннордоох. Эрчимнээх этэр саас Анарда ылбаҕай ырыаһыт ыччаттаах Ылбаҕай ырыаһыт ыччаттаах Баһыыба Вероникаҕа тыспытын таһыныбыт. Вероника сыаната түөт түөт түөт. Сэп, дьэрэ билигин салҕыы барабыт. Сандаара Осипова, Рафаэл Баҕатаайскай суруйуутугар Дьокуускай куоратым кустук бэлэх. Мин аатым Осипова Сандаара. Кустук куупа сирдэбин. Рафаэль Покатаевскай, Чокуус, Чокуускай куоратыам эрэдэ сарсыарда сардааппыт күнүнэн Кэлэтин улутуом эрдэттэн килиэптээх кэскиллээх кэннинэн Санаабар кутуллан эн түөскэй Элиэнэм Тыалбыт куунан куоратым Тилиэлэй Аар тыахан күөх торгум суугунан Бу кэммит сайдыытын батыһа Эн тыылла кэниигин Дьокуускай күннээх ый курдуктук Киэҥ сирдиин киэҥ сирдиин кыттыһан Дьогуай Маладьыас. Чээрэ билигин Сандаара сыанатын көрөбүт. Сандаара сыаната түт түт түт. Чээрэ билигин София Сивцеваны истэбит. Чээрэ София Моя столица диэн хоһоон ааҕыаҕа. Меня зовут София. Упам кустук. Моя столица. Якутск, Якутск, моя столица. Ты величава и скромна. Россия матушки, частица. Сердцу всем мила. Я, я знаю, это будет не так давно, ведь я жена. Ну вот, любить его всем сердцем. Я стал по-настоящему. И наш проспект, и наш школа, что из стенки года стоит Элей Батл. Это буду всегда чтить. Все, да? Ага. Чэрэ София махтаныахайын уонна София сыанатын көрөбүт оҕолор. Түт, түт, түт сыана буолла. Чэрэ София бэлэмнэнэн кэлбиккэр махтал. Манна буоланы мин сайаапкаҕа көтүтэн кэспит дьоннорум Владик Мыреев. Владик Мыреев. Кэнчээри бөлөх. Кэнчээри бөлөх. Эрдэ ийэҕэ туймаатам көтөтө, мин тойдум үөҕэ Тутуккай куотум, улахтан чуохтан, сатын аатыттан, этэркээн үрэхтэн, эрдэ чокуккай. Молодец! Олох. Ким да подсказката суох бэккэ аахта сыанабыт. Биэс түт биэс! Икки биэстэ маладьыас! Чэрэ, билигин Айгылаан Атылаасап, дьээрэ. Аакын Атлас Айгылан. Айгылан Атласов. Айгылан Атласов. Кэнчээри. Кэнчээри өлөх. Дьокуускай. Дьокуускай. Эйэ. Эйэ куората. Дьокуускай. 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 Хоту. Хоту сүүсүлэҕэ. Кэх. Кэхтиэ кэскил. Тахсыбыт сырдыкка кэрэҕэ. Сырдыкка кэрэҕэ. Үрдүк. Үрдүккэ дьулуурбут. Үрдүккэ дьулуурбут. Биһиги. Биһиги. Кэхтибэт кэскилбит. Кэхтибэт кэскилбит. Дьэ бакыбыт. Айгылаан Атласовка тыспыт тыаһа Айгылаан сыаната Айгылаан сыаната түөт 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 Дьээрэ билигин уонна бүтэһик кыттааччыбыт Сергучева. Ангелина Сергучева. Ангелина хайдык сылдьаҕын? Ангелина Эрэ. Ангелина микрофон тутуоҕа билигин. Ангелина. Ангелина Сергучева. Ангелина. Ангелина Сергучева. Кэрэ киэҥ хаамын этэ. Элэмэн бэйэгэ. Кэхтибэт. Кэхтибэт. Кэхтибэт каскилбит. Кинигэ. Ангелина, үчүгдүк. Тахсыбыт. Күннээн тараххай. Тапталлах кайбан дьыкыскай. Чеке. Макулун. Молодец. Наша үөрэ-үөрэ аахта сыаната төт-төт-төт. Дьири доҕоттор ити курдук биһиги кэрэчээни көмүс күһүнэ уус-уран ааҕыы тэрээһиммитин түмүктүүргэ барыам кэлэммит хаарыскаҕа түһүөххэйин эрэ бастаан бары манна уопсай хаарыскаҕа түһүү буолар. Көмүс күһүммүт күөнүгэр хаарыскаҕа түһүөххэйин чэрэ. Улахаттар кэннигэр турун кыралар иһиэр кэлээрин. Дьүүллүүр сүбэ тэрийээччилэр эмиэ тэҥҥэ түһэбит да олор кытта хаарыскаҕа. Галана Андреевнаҕа биэрэрбин көҥүллээн. Күндү оҕолор, күндү оҕолор, бүгүн туох күрэҕэ буолан ааста? Хоһоон күрэҕэ. Хоһоон күрэҕэр биһиги наһаа элбэхтик бэлэмнэммиппит көһүннэ. Бүгүн көрүҥ эрэ погодабыт наһаа үчүгэй туран биэрдэ. Сэбирдэхтэрбит да түспэтилэр, ардах да түспэтэ, онон наһаа үчүгэй күн буолла дии. Ол эрээри оҕолор күрэх аата күрэх. Ким эрэ грамота ылар, ким эрэ сертификат ылар диэн дии. Өссө онно саас эмиэ буолуоҕа оҕолор. Хэптэ онон хомойбоппут, ити хоһооннорбутун өссө үчүгэйдик үөрэтэбит уонна аныыскыга өссө үчүгэйдик кыттабыт. Сөп да? Оннук курдук биһиги махтал сурук туттарыахпытын баҕарабыт Атласов Айгылааҥҥа Кэнчээри бөлөх иитиллээччитигэр Кэрэчээнэ көмүс күһүнэ тэрээһиҥҥэ кыттыбытын иһин. Эҕэрдэ! Оннук махтал сурук туттарыллар Мыреев Владикка. Оннук махтал сурук туттарыллар Сивцева Софияҕа, Кустук бөлөххө. Оннук сурук туттарыллар Осипова Сандаараҕа. Махтал сурук туттарыллар Сивцева Вероникаҕа. Махтал сурук туттарыллар Иванов Ильдарга. Ильдар. Ильдар эмиэ Теплую стелят на землю перинку. Осень дивная сказка. Не кончилась. Оннук махтал сурук туттарыллар Егоров Алешаҕа. Мичийэҕэ Савинаҕа эмиэ махтал сурук туттарыллар. Кыып-кыраннан махтал сурук туттарыллар Козлова Сандаараҕа. Аныскыга Онну курдук эмиэ кыып-кыраннан Кожин Айсенҥа. Оннук махтал сурук туттарыллар Сергичева Ангелинаҕа. Бу күрэхпитигэр икки күргүөм ааҕыылар заявка киирбитэ икки группаттан. Оннук курдук иккис миэстэни ылла Мичээр орто бөлөх. Уонна бастакы миэстэни ыллылар Сулушан улахан бөлөх Күргүөм ааҕыытыгар. Молодецтар, көрөн үөрдүбүт. Айсайнара. Сөп. Үһүс миэстэ биирдилээн аҕыга үһүс миэстэни ылла Семенов Владислав. Ура! Молодец. Владислав буде көрү. Иккис миэстэни ылла биһиэхэ Кэскил бөлөхтөн Козлова Ая. Осенью, осенью, улыбайтесь осенью. Бастакы миэстэни ылла биһиги Кэскил бөлөх иитиллээччитэ Игнатьев Даниил. Даниил, молодец! Билин грамоталаахтар дьүүллүүр сүбэни кытта түһүнэрэ. Махтал, баргытыгар кыттыбыккыт иһин.